Тухтӑр, юрист, вӗрентекен. Ҫак профессине ытларах кӑмӑллаҫҫӗ паянхи абитуриентсем. Халӗ вӗсем шӑпах вӗренме кӗме документсем тӑратаҫҫӗ. Аслӑ шкулсенчи йышӑну комиссийӗнче паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ӗнер выпускникчӗ, паян абитуриент, ыран вара студент. Пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма хатӗрленекенсем аслӑ шкулсенчи йышӑну комиссийӗсене васкаҫҫӗ. Шупашкарти университетсемпе институтсенче куллен икҫӗре яхӑн ачана йышӑнаҫҫӗ. Документсене пӑхнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, ачасем мӗнпе интересленнине тата мӗн тума пӗлнине ыйтса пӗлсе ку е вӑл факультета документсем пама сӗнеҫҫӗ. Ангелина Квасова та иккӗленет. Мӗн шкул пӗтеричченех кем пуласси эп шутламан, вӑхӑт та пулман. Мӗншӗн тесен малтан экзаменсене хатӗрлемелле, кайран выпускной каҫхине ташӑ та юрӑ хатӗрлемелле. Халь эпӗ юридический факультетне документсене патӑм. Мӗншӗн тесен манӑн нумай юлташсем юридический сферӑра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мана ку професси интереслӗ пулчӗ. Алена Волкова вара тахҫантанпах журналист пулма ӗмӗтленет. Хӑш аслӑ шкула каяссине те палӑртса хунӑ. Телевиденире е радиора ӗҫлеме ӗмӗтленет. Ҫак факультетра чӑваш филологийӗпе культура уйрӑмӗ пур. Мана вара чи ҫывӑххи пулчӗ. Мӗншӗн тесен унта чӑваш чӗлхипе калаҫатпӑр, чӑваш чӗлхине вӗренетпӗр. Тӑван чӗлхе вара мана малаллахи пысӑк утӑмсенче пулӑшса пырать. Мана ҫавӑнпа ҫак питӗ юратрӑм ҫак уйрӑма, ҫавӑнпа ҫакӑнта вӗренме килтӗм. Республикӑри чи паллӑ аслӑ шкулсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх университечӗ. Ҫулленех унта 4000 яхӑн ҫамрӑк вӗренсе тухать. Пирӗн пата чылай абитуриентсем килсе каяҫҫӗ, ытти регионсенчен чылай килеҫҫӗ. Паянхи куна илсессӗн пӗтӗмӗшле ситуаци япӑхах мар тесшӗн. Ытларах абитуриентсем медицина енӗпеле, техника енӗпеле тата гуманитари енӗпеле професси суйласа илесшӗн. Паянхи куна илсессӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче 1280 бюджет вырӑнӗ. Вот. Унта целевой енӗпе те ӗнтӗ вӗренме килес текенсем пур. Республикӑра ҫулленех ҫӗнӗ шкулсем тата ача сачӗсем ҫӗкленнине шута илсен Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн вӗренсе тухаканӗсем те ахӑртнех ӗҫ вырӑнӗсӗр юлмӗҫ. Пирӗн пата паян кашни ҫулах килеҫҫӗ 1200, 1300 пӗрремӗш курса вӗренме килекен студентсем. Ҫав йышра ӗнтӗ эпир шанатпӑр пулас учительсем, воспитательсем. Комисси тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ ҫак шкул вӗренсе пӗтернӗ ҫамрӑксене, аслӑ пӗлӳ илме тӗллев лартнӑ ҫамрӑксене тӗрӗс професси суйласа илме пулӑшасси. Кӑҫал 739 бюджет вырӑнӗ, тӳлевсӗр бюджет вырӑнӗ пур. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ тӳлевлӗ майпа та пирӗн пата вӗренме кӗме майсем туса панӑ студентсем валли. Паян шкул пӗтерекенсем докуменчӗсене харӑсах пилӗк университетри виҫӗ уйрӑма пама пултараҫҫӗ. Аслӑ шкулта вӗренме кӗме миҫе балл кирлине вара хальлӗхе палӑртман. Пӗлтӗр тӗслӗхрен вӑтамран 60 ытла балл пуҫтармалла пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин.